Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Kembali lagi bersama saya guys di sini di channel ini, di channel Adistar. Nah guys, kali ini saya akan unboxing ini frame R15 guys. Ini gede banget. Unboxing katanya ini. Wah, mantap guys. Ini dipesan langsung dari Yamaha Indonesia Motor Manufacturing alias YIM. Ini kita unboxing spare partnya. Wow, ini nggak cuma hanya frame guys, ini ada yang lainnya guys. Oh, nggak ding, ini cuma frame, ini cuma gedus kosong guys ternyata guys. Gedus kosong buat mencengin frame supaya nggak goyang pada kardusnya guys. Wow, ini guys framenya mantap, gede banget. Ini adalah frame Yamaha R15 guys. Kardusnya banyak sekali guys buat ngencenginnya, buat ngimbanginnya. Frame komponen ini dipesan langsung. Ini karena motornya ada motor yang kecelakaan yang harus ganti frame, jadi dipesankan frame yang baru. Ini kurang lebih 1 bulan ini guys baru datang, sekitar malah kurang dari 1 bulan kayaknya guys, kalau nggak salah sekitar 3 mingguan ini baru datang guys. Oke, akan saya angkat ini guys framenya seperti apa. Oh, berat banget guys. Ini dia. Oke, nanti saya angkat dulu guys. Oke guys, ini framenya guys. Ini dipesan harus menggunakan nomor rangka yang lama guys. Ini dipotong segini, potong jebret, terus ini jebret segini, terus yang depan ini karena nomor rangka itu di depannya di sini. Jadi kita kirim yang ini depan ke Yamaha untuk membuatkannya kembali frame yang baru. Ini kita potong untuk kita kirim, baru sekitar sebulan kita dapat frame yang baru guys. Ini adalah frame baru. Ini kita buka. Nanti kita buka guys, tapi saya bukanya itu nggak bisa sambil ngerekam karena sendiri guys. Ini haha, pokoknya ini adalah frame yang baru R15, keren.
Ya kok kayak nek turu ngomong kono. Oke guys, ini adalah sedikit banyak video tentang pembongkaran atau unboxing frame alias rangka motor R15 guys. Seperti ini guys bentuknya. Ini masih baru sih, masih meling sekali. Keren. Oke guys, terima kasih udah menyaksikan atau menonton atau melihat video tentang unboxing frame R15. Terima kasih. Semoga bisa menghibur guys. Semoga kalian senang, saya pun senang guys. Oke. Oh iya guys, jangan lupa untuk subscribe channel saya guys di channel ini guys, supaya saya bisa lebih semangat lagi untuk membuat video-video yang lainnya guys. Terima kasih guys. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.